Национальная телерадиокомпания Чувашии, Школа иностранных языков «Язык для успеха» при поддержке Мининформполитики Чувашии представляют. Халь ӑҫта каятпӑр? Эпир лавккана каятпӑр. Эсӗ ӑҫта каятӑн вара? Эпӗ те лавккана каятӑп. Улине тата Марине. Те. Ӑнланмарӑм. Эпӗ лавккана Улинепе тата Маринепе каятӑп тесе каламалла. Улине, эс питӗ лайӑх. Мӗншӗн? Эсӗ чӑвашла калаҫатӑн, чӑвашла хитре калаҫатӑн. Тавах. Пысӑк лавкка инҫе-и? Инҫе мар, ҫуран ҫитме пулать. Пӗр 20 минут кирлӗ. Ӑнланмарӑм. 20 минут. Эсӗ чӑвашла шутлама пӗлетӗн-и? Эпӗ чӑвашла шутлама пӗлетӗп. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр, тӑхӑр, вуннӑ. Тӗрӗс. 20 вӑл икӗ хут вуннӑ. Пӗрре, иккӗ, 20 пулать. Ӑнланмарӑм. Вуннӑ хушас вуннӑ 20 пулать. Пӗчӗк математика. А, ӑнлантӑм. 20 тата 20 пулать. 20 тата 20 пулать нумай 20. Ӑнланмарӑм. 20 тата вӑл эпӗ апат 20 тенине пӗлтерет. Ӑнлантӑм. Кӑскӑлӑ. Кӑсӑклӑ. Питӗ кӑсӑклӑ. Эпир ҫитрӗмӗр. Эпир Маринепе мана валли кӗпе шырама каятпӑр. Эсӗ вара мӗн тӑватӑн? Эпӗ Маринепе... Ҫук пуль. Эпӗ Маринепе кӗпе шырама каятӑп. Эсӗ вара мӗн тӑвасшӑн? Эпӗ ӗҫ пур. Манӑн ӗҫ пур тесе каламалла. Манӑн ӗҫ пур. Санӑн вара ҫакӑнта мӗнле ӗҫ пур? Мана... мана пушмак кирлӗ. Пушмак? Пушмак, ав унта сутаҫҫӗ. Эпир вара кунталла каятпӑр. Унта-и? Ҫапла, унта. Юрать, тӗл пулатпӑр. Эсӗ шӑнкӑравла. Шӑнкӑрлава? Тӗрӗс мар. Шӑнкӑравла. Эсӗ пире шӑнкӑравла. Шӑнкӑрлава. Шӑнкӑравла. Шӑнкӑравлатӑп. Тӗп-тӗрӗс. Ну, тӗл пулатпӑр. Чипер. Ырӑ кун пултӑр. Мана пушмак кирлӗ. Пӗлместӗп, чӑвашла пӗлместӗп. Саша? Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ сире мӗнпе пулӑшма пултаратӑп? Мана пушмак кирлӗ. Сире мӗнле виҫе кирлӗ? Ӑнланмарӑм. Тепӗр хут каларӗ-ха. Мӗнле виҫе? Сире мӗнле размер кирлӗ? А, мана 41-мӗш кирлӗ. Юрать, ак ҫакӑнта пӑхса илӗр тархасшӑн. Ку пирӗн 41-мӗш виҫе, ку тата ку. Мӗнле пек килӗшет-и сире? Ку пысӑкрах темле, пысӑкрах. О, тӑхӑнатӑп-ха. Юрать, тӑхӑнса пӑхӑр тархасшӑн. Ку мана лайӑх-и? Ман шутпа, ку сана лайӑх, ку сана килӗшет. Касса ак ҫакӑнта. А, эпӗ касса тӳ... тӳ... Эсӗ илетӗн, эсӗ туянатӑн. Ҫапла, эпӗ илетӗп. Аван, питӗ лайӑх. А, эсир мӗн ятлӑ? Кам? Эпӗ? Эпӗ Саша ятлӑ. Эпӗ Андрей ятлӑ. А эсир Шупашкарта пурӑнатӑр-и? Ҫапла, Шупашкарта. Касса ҫакӑнта, ҫакӑнта ирсӗр тархаш. Юрать. Аки пулчӗ. Тавтапуҫ. Тархасшӑн. Чипер. Чипер. Тепре килӗр. Саша хитре. Шупашкар хитре. Чӑваш чӗлхи хитре. Саша хитре. Пӑх-ха, мӗнле пек сана? Ман шутпа, Улине ку сана пысӑк. Ну, юрать. Мӗн те пулин пӑх-ха мана валли. Алло, салам, Андрей, итлетӗп. Салам, Улине. Эпӗ пушӑ. Эпир пушӑ мар-ха. Тата миҫе сехет? Ҫук, минут кирлӗ. Пире тата ҫур сехет кирлӗ, 30 минут. А, юрать. Эсир ӑҫта халь? Эпир тумтир пайӗнче халь. А, тумтир. Кӗпе, шалавар, куртка. Ҫапла-и? Тӗп-тӗрӗс. Эпӗ сире ту... тупат... туп... ши... Эсӗ пире тупатӑн, эсӗ пире шыратӑн. Эпир халь виҫҫӗмӗш хутра. Пӗрре ӑнлантӑм, ӑнлантӑм. Кил, чипер. Чипер. Ку мана килӗшет, анчах та вӑл мана вӑрӑм пулмасть-и? Ҫӳллӗ кӗлӗллӗ пушмак ҫине тӑрсассӑн вӑл сана питӗ килӗшет. Ну, юрать, апла пулсассӑн тӑхӑнса пӑхмалла. А ку мана каять-ши? Ҫулла ҫӳреме лайӑх ку. Э, тӑхӑнса пӑхар-ха. Айта тӑхӑнар. Улине, эпӗ паян виҫ ывӑнтӑм. Эпӗ те. Пӑх-ха, килӗшет-и сана ман кофта? Улине, может, Павел сана питӗ пысӑк. Хӗрсем, салам. Кам шырать, ҫав тупать. Салам, Андрей. Эсӗ мӗн туянтӑн вара? Ку пушмак. Кӑтарт-ха пире. Кӑтарт-ха. Каять. Чаплӑ! Ман шутпа питӗ лайӑх. Ҫапла, чаплӑ. Киле кайӑр пуль. Киле мар пуль. Ӑҫта та пулин урӑх ҫӗре каймалла мар-и? Манӑн вӑхӑт пур. Кайрӑмӑр вара. Кайрӑмӑр. Сана пулӑшам-ха. Улине, Марине, халь ӑҫта каятпӑр? Эсӗ ывӑнмарӑн-и? Эпӗ ывӑнмарӑм. Эпир театра каясшӑн. Паян спектакль кӑтартаҫҫӗ. Халӗ билет илесшӗн. Манӑн вӑхӑт пур. Эсӗ пирӗнпе пырасшӑн-и? Эпӗ те пырасшӑн. Юрать. Ҫула май эпир сана пирӗн Арбата кӑтартатпӑр. Мӗнле Арбат? Пирӗн те Шупашкарта Арбат пур. Шупашкар Арбачӗ. Вӑл пӗчӗк. Унта сувенирсем сутаҫҫӗ. Эсӗ те унта сувенир туянма пултаратӑн. Питӗ лайӑх. Ку Ехрем хуҫа урамӗ. Халӑхран урӑхла Шупашкар Арбачӗ теҫҫӗ. Кунта тӗрлӗ сувенир сутаҫҫӗ. Кунта туристсем килме юратаҫҫӗ. Андрей, санӑн Ехрем хуҫа урамне курас килет-и? Паллах, мана Ехрем хуҫа урамне курас килет. Тата. Мана сувенир туянас килет. Манӑн Ехрем хуҫа урамне курас килет. Манӑн сувенир туянас килет. Манӑн ҫиес, ӗҫес, ҫывӑрас килет. Ӑнлантӑн-и? Эсӗ ҫывӑрас килет? Ҫук, ҫук, Андрей, манӑн ҫывӑрас килмест. Ку, ку тӗслӗх анчах. Ӑнланмарӗ пуль. Ӑнлан, ӑнлантӑм. Ку тӗслӗх анчах. Ҫапла. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун тархасшӑн. Кӗрсе курӑр пирӗн пӳрте. А ку мӗн? Ку вӑл мӑйрака. Кӑшкӑртмалли, шӑхӑртмалли, кӑшкӑртмалли мӑйрака. Тата мӗн интереслентерет сире? Мӗн пӑхасшӑн, тархасшӑн пӑхӑр. Пирӗн кунта чӑваш наци япалисем нумай. А ку вӑл шӑхличӗ, шӑхӑртмалли, ачасен вылямалли шӑхличӗ. Вот так ҫакӑн чухлӗ тӑрать вӑл хакӗ унӑн. Тавтапуҫ. Сана тавтапуҫ пӑхнӑшӑн интересленнӗшӗн. Тата мӗн пӑхасшӑн, тархасшӑн. Хӗрсене мӗн интереслентерет. А ку вӑл сумка 500 тенкӗ тӑрать. Пиртен ҫӗленӗ. Эпӗ илетӗп. Юрать, эп сире майлаштарса паратӑп. Эсӗ вара пирӗнпе театра пыратӑн-и? Пыратӑп. Сирӗнпе эпӗ каятӑп. Апла пулсассӑн сана валли те билет илмелле. Илмелле. Миҫе тенкӗ тӑрать пӗр билет? Пӗлместӗп, хаклӑ мар. Юрать, манӑн укҫа пур. Эпӗ Улине тата Марине... Эсӗ пирӗншӗн те туянасшӑн-и билет? Пирӗншӗн тӳлесшӗн-и? Ҫапла. Эпӗ эсир... Сирӗншӗн. Эпӗ сирӗншӗн тӳлесшӗн. Юрать. Тӳле, эпир хирӗҫ мар. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Пире виҫӗ билет тархасшӑн. Паян валли? Ҫапла, паян... Паян валли. Паян валли. Паян валли. 600 тенкӗ. Акӑ 600 тенкӗ. Тавтапуҫ, тархасшӑн. Тавтапуҫ. Юрать, пирӗн тата тепӗр икӗ сехет пур. Тен, киле кайса тумланса килмелле? Эпӗ те кайса тумланса килесшӗн. Эсӗ вара мӗн тӑвасшӑн, Андрей? Эпӗ пӗлместӗп. Эпӗ те киле... Кил... Каятӑп. Каятӑп. Ҫапла, тӗрӗс. Апла пулсан 18 сехетре Театр умӗнче тӗл пулатпӑр. Тӗл, тӗл пулатпӑр? Ҫапла, тӗл пулатпӑр. Ҫакӑнта килсессӗн эпир пӗр-пӗрне куратпӑр. Чӑвашла ӑна тӗл пулатпӑр теҫҫӗ. Эпир ҫакӑнта тӗл пулатпӑр. Ҫапла, чӑн та. 18 сехетре. Урӑхла каласассӑн каҫпа ултӑ сехетре. А, юрать. Итле-ха, Андрей, манӑн пӗр шухӑш пур. Марине юлташӗ театрта ӗҫлет. Эпир маларах килсен, ҫур сехет маларах килсен, вӑл пире театр кӑтартма пултарать. Ҫапла, тен, сана кӑсӑклӑ пулсассӑн, эпир сана театрпа паллаштарӑпӑр. Питӗ лайӑх. Питӗ-питӗ. Апла пулсан 17 сехет те 30 минутра театр умӗнче тӗл пулатпӑр. Юрать. Калаҫса татӑлтӑмӑр. Та татӑлтӑмӑр. Калаҫса татӑлтӑмӑр. Калаҫса татӑлтӑмӑр. Ҫапла. Тӗл пуличчен. Тӗл пуличчен. Салам! Эп кунта. Салам! Ку Вася. Вӑл театрта ӗҫлет. Паллашма хавас. Эпӗ те хавас. Эпӗ те паллашма хавас. Эпӗ те паллашма хавас. Маттур. Атьӑр, театр кӑтартӑп сире. Кайрӑмӑр. Ку Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ. Кӗҫех вӑл 100 ҫул тултарать. Ҫапла, атьӑр малалла. Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский. Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский. Тӗрӗс. Пирӗн театра пуҫарса яраканӗ, тӗп режиссер пулнӑ вӑл. Атьӑр малалла. Ку Ольга Ырзем. Ирсем? Ку мӗн? Ку кам? Паллӑ чӑваш халӑх артистки. Кӑсӑклӑ. Ырсем хушма ят. Чӑн ячӗ Ольга Шестипалова Ырсем. Кӑсӑклӑ. Атьӑр малалла. Итле-ха, Андрей, сана наушник кирлӗ мар-и? Мӗн тума? Наушник вӑл вырӑсла куҫарать. А, ҫук, кирлӗ мар. Ӑнланмастӑн пулсан мӗн тӑватпӑр? Тӑрӑшатӑп. Ӑнланма тӑрӑшатӑп. Хӑвӑн кӑмӑлу юрать. Хӑвӑн кӑмӑлу? Ӑнланмарӑм. Хӑвӑн мӗнле тӑвас килет, ҫавӑн пек ту тенине пӗлтерет. Юрать. Чӑваш драмтеатрӗ хитре. Унта Саша. Кам вӑл Саша? Саша вӑл хӗрача. Саша хӗрача аван. Вара кам вӑл? Вӑл пушмак паян сутать. Вӑл сана пушмак сутрӗ-и? Ҫапла вӑл мана пушмак сутрӗ. Ӑҫта вӑл вара? Унта. Вӑл хитре. Вӑл хитре пулнине ӑнлантӑмӑр-ха, анчах та вӑл мӗнле? Вӑл ҫӳллӗ е лутраскер? Вӑл вӑрӑм ҫӳҫлӗ е кӗске ҫӳҫлӗ? Пӗлместӗп. Вӑл мастӑп. Вӑл унта пулнӑ, анчах та халь унта ҫук. Ҫапла-и? Ҫапла. Вӑл хитре. Вӑл сана килӗшсе кайрӗ-и? Вӑл мана килӗшсе кайрӗ. Тупӑнать пуль-ха, ҫухалса каймасть ӗнтӗ. Эпӗ ыран лавккана каятӑп. Мана тата пушмак кирлӗ. Ун чухлӗ пушмакпа мӗн тӑватӑн вара? Пушмак коллекцийӗ ӗнтӗ. Андрей, эсӗ пӗтӗмпех ӑнлантӑн-и? Ҫавӑн пек мар. Пӗтӗмпех мар тесшӗнччӗ-и? Ҫапла, пӗтӗмпех мар. Ҫапах та спектакль сана килӗшрӗ-и? Питӗ. Ҫавӑн пек Мускавра ҫуккӑ. Тӗрӗс. Мускавра ун пеккине кураймӑн. Туссем, тепре тӗл пуличчен кӗтетпӗр сире яланах пирӗн театрта тарават кӑмӑлпа. Чипер! Чипер! Аван туссем! Добрый день, друзья! Итак, меня зовут Улине, и я снова с вами. Мы, как и прежде, будем изучать чувашский язык. Итак, сегодня вы посмотрели вторую серию фильма об Андрее. И давайте еще раз вспомним самые важные фразы этого урока. Халь ӑҫта каятпӑр? Эпир лавккана каятпӑр, эсӗ ӑҫта каятӑн вара? Андрей говорит, халь эпир ӑҫта каятпӑр? Что ему говорит Улине? Эпир лавккана каятпӑр. Также могли бы сказать «Эпир кинона каятпӑр», «Эпир театра каятпӑр», «Эпир киле каятпӑр», «Эпир Етӗрнене каятпӑр». Еще одна фраза, которую стоит запомнить. Эсӗ шутлама пӗлетӗн-и? Эсӗ чӑвашла шутлама пӗлетӗн-и? Можно еще сказать «Эсӗ ишме пӗлетӗн-и? Эсӗ велосипедпа ярӑнма пӗлетӗн-и? Эсӗ гитара калама пӗлетӗн-и? Эсӗ ташлама пӗлетӗн-и? Эсӗ акӑлчанла калаҫма пӗлетӗн-и? Еще одна важная конструкция «мана кирлӗ». Мана пушмак кирлӗ. Мана пушмак кирлӗ. Давайте попробуем подставить другие слова вместо пушмак. Мана тӑвар кирлӗ. Мана телефон кирлӗ. Мана йытӑ кирлӗ. Мана пӗр килограмм панулми кирлӗ. Сире мӗнле виҫе кирлӗ? А теперь очень нужная, но не такая уж и простая конструкция. Эпир тумтир пайӗнче, в отделе одежды. Эпир тумтир пайӗнче халь. Это тот случай, когда два существительных оказались рядом друг с другом, а также отвечают на вопрос «где?». Ӳнер шкулӗ, ӳнер шкулӗнче. Хула варри, хула варринче. Театр умӗ, театр умӗнче. Шупашкар хули, Шупашкар хулинче. А теперь обратите внимание на эту конструкцию. Эпир театра каясшӑн. Эпир театра каясшӑн. Эпӗ сувенир туянасшӑн. Эпӗ апат ҫиесшӗн. Эсӗ мӗн тӑвасшӑн? И вот на эту конструкцию. Манӑн килет. Например, манӑн Ехрем хуҫа урамне пӑхас килет. Манӑн сувенир туянас килет. Манӑн ҫиес, ӗҫес, ҫывӑрас килет. В чем разница? В первом случае мы хотели бы или я хотел бы. Во втором я хочу. Ну и последняя конструкция на сегодня. Ку миҫе тенкӗ тӑрать? Ку 500 тенкӗ тӑрать. Ку пин тенкӗ тӑрать. А на сегодня все. Мы с вами прощаемся. Тепре тӗл пуличчен. Эпӗ киле каятӑп, манӑн ҫиес килет. Ӑнӑҫу, чипер!